Haimena je tingchu ma yi zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kezingkeu zie 1 tingkum kum 2024 rimai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu kedeirei nsa pau railangbe tew ze Assam State Dima Hasao District Haflong ge nzimai 2 keu zie 29 tingkum kum 2024 kedei mai ge Love Jihad lu gai lak ze VHP, Vishwa Hindu Parishadme ne protest ze tew ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige protest tewbe ze Haflong Lal Field gene chu ze hechai kiria kechangbe protest ze bam de lei ze cheu zai chipau changge VHP, Vishwa Hindu Parishad ge besuitewme ram ne District Commissionme du ze memorandum ze du pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze hepuime peireige security kibe pei gai ra chunage pebâm kecham kechambe bam ge hepuime peireige kau kumi kakeleube misuangga ze pat ze bambibe ziegene VHPme ne hepuime peireige kakeleube pat mak ze penui peireige security kibe pei ra hangge ki ze nzimai ge protest ze bam de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 kum ge Lok Sabha election hanggene chunage Assam State ge opposition partyme seat sharing gene decision ze du lunchi lak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chibe kakge Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze opposition partyme chuna rie kechangbe du penui lu dai kimi ntau hero lu ze penui final decision ze du lupat lak ze lamui re lei ze Assam State gu Chief Minister ne sa de lei ze kacheu de lei. Indiaram ge naikum tingkum kum 2024 kum ge Lok Sabha election suage ze Assam State ge du chibe Lok Sabha election hanggene chunage peran ze pat kesang ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chibe kakge Assam State ge Congress Party gu leader dibe zai chirumak ze Congress Party ge besuitewbepeu Rana Goswami kacheubepeu ne Congress Party ze sau lu ze BJP, Bharatiya Janata Party ge ze join tew gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Rana Goswami kacheubepeu ne Congress Party ze sau lu ze Assam State ge BJP ge join tew gai kakdaibe ziegene chunage Congress Partyme du mâ penui ning mi kesang ze ning ra hangge nang gu de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge One Nation One Election teitatew ra hangge peting ketibe gene heki tat che bambe ze chuna rie kechangbe du aibe hingdie ze kai nchi gai mak rei de lei. Kane leuse du nnum gaibe tak ge ze wang kakdaibe tingkum kum 2029 kum ge One Nation One Election hingdie ze kai nchi chiak ze kai ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Tata Hospital doctorme ne cancer herarit ze nggi ngam ra hangge reheu ze katai pat lu de lei ze kacheu de lei. Zai chige ziemmename peireige trial tew gai makbe suage hekau nga peireige penui trial tew gaibe ge success zai kangambe ngau lu de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ziemmename hangge penui chibe reheu ze teleu gai lu ze trial tew da gai zai ziemmena hangge du success ngau lei dizai nane chibe tablet reheu ze kechak rangkâng 100ne ngau gu lei ze kacheu de lei. Tingtiene Indiaram ge cancer herarit gene mina kekieme mikringbe gagai gagaibe zane ilaj tew ze reheu li ze hung kakesangbe ziegene mina kekieme cancer herarit gene pung ra lu ze mikringbe ze gagai di di de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chuna Tata Hospital doctorme ne reheu katai pat zai penui ne kemat pat kaibe ze ziemmena peireige du success trial tew lu lei dizai nane seu kelabe gene cancer herarit gu reheu ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Centre governmentme ne Jammu and Kashmir ge pebau kena du ze ban tewtuâ kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chige pebau kena ze ban tewtuâ kakdaibe ziegene keuchum lungki gene pelane pebau medaime je ban tew chang de lei ze kacheu de lei. Zai penui je Indiaram kedei je tew nsia ra zai chirumak ze anti-nationalist ra hangge nnum gaibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai chunage pebau kena peireige centre government ne ban tewbe group zi zene Sumsi group penai a Bhat group tu ze tingkum kum 5 kum 5 hangge ban tew kakdai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gene hereitewbe merua Made in India ze BrahMos supersonic cruise missile du ze chunane Arab kedeime ramme du penui kanang nangbe riâ ze Indiaram kedei gene luidau dui de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Indiaram kedei ge chunage Made in Indiabe je focus tew tedi ze tew gaibe chang dadege Indiaram kedei gene du chunage hereitewbe merua kecham kechambe misongga ze teleu tat che lamui de lei ze kacheu de lei. Jharkhand State ge gari tiebe accident tew de lei ze kacheu de lei. Gari tiebe ne mina hangna ze gibe gene penai keringbe je ga gai di zai mina hang kereu sone du kieme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari tiebe gu accident tew ze chige kakeleube patpe zane Howrah benai a New Delhi gu main line ge ze mina kekieme sap bambe hige lokat gene gari tiebe ze wang nangbe gene chige mina hangna penai keringbe je ga gai ra hangge chang di de lei ze kacheu de lei. Lo haî kat ze kena raktadan blood donate tew lu ze kedeireige London Book of World Record ge ze pe zi gut de lei ze kacheu de lei. Zai pe zi singbe zene Ravindra Pal Singh lei ze cheu zai pa ze tingkum hedai gene blood donate tewbe lui lei ze kacheu de lei. Haryana State ge kezingkeu hezie kat namai gene local hezau ze plastic bottle gene zua ta gu de lei ze kacheu de lei. Zai hezau zua ze local hezau ze zua ra lei dezaine du glass gu bottle gene zua sing ra hangge nang gu lei ze hingde kahechibe Haryana ge ze kai gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Cricket ze ka'nchame hangge i kakesangbe mangka. Naikum tingkum kum changna ze ngkai medai kum gu IPL ze namai keu kezingkeu hezie ngkai ze kena mai dezaine ntachu gu de lei ze kacheu de lei. Zai ntachu railangbe mai zai opening match ge ze CSK benai a RCB nta gu lei ze kacheu de lei opening match ge ze. Naikum tingkum kum changna ze ngkai medai kum ge North East Sikkim State ge ze assembly election suage ze chunage Chief Minister tew ze bamme peu Prem Singh Tamang kacheube peu ne Sikkim State ge ze employme ramme du ze regular tew dai ra hangge rangchi gaibe be ziegene chunage anui gume publicme zai employme ramme penui sui i kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze naikum tingkum kum changna ze ngkai medai kum ge Lok Sabha election runne mak ze assembly election Sikkim State ge bambe be ziegene Sikkim State gu chunage Chief Minister tewbe peu anui gume publicme hangge i kakesangbe hingde kecham kechambe ramme ze du teiwang ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai namai kezingkeu naimikpui railangbe mai ge ningnui haimena ze aibe video ze share, subscribe zai comment ze du tewkam gai ra hangge kiam gai kakedai de lei. Namai kezingkeu railangbe mai zieke tingkum kum changna ze ngkai medai rimai tingchu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimikpui nsangne Zeme mangka benai Zeme ma nsa ze pi gai ze ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei.